fé pou zot in bon rougay mang. Je mixe un peu piment et le sel pour faire le rougail mangue. Et là, je rajoute le piment avec le mangue qui est mixé. En qui j'ai trouvé mon plaisir. Il rassemblait tous ses disciples pour les enseigner. Alors, pour faire un bon rougail mangue, il faut du piment, du sel, des oignons, un petit peu d'huile. Venez vers lui. Voyons tous